Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Yañı yıl, bu elbette ki, yañı seyahatlar. Ve keliñiz, olarnı Qırımnıñ yüreginden başlayıq. Tamam böyle bu şeer aqqında deyler. Heşteg işte yayını Bağçasarayda ve bugün programmamızda. Bağçasaray, belli yerler ve beklenilmegen faktlar. Qırımtatar medeniyetiniñ beşigi Hansaray. İsmail Gasprinskiy ve Terciman, tarih saifeleri. Zıncırlı medreseniñ divarları bizge neni tarif ettiler? Bağçasaraynıñ qadimiy camileri. Zemaneviy şeerniñ meraqlı yerleri. Bağçasaray rayonında yerleşken tılsımlı göl. Heşteg işte observatoriyada kâinatnıñ sırlarını aça. Bağçasaray Qırımnıñ çoqusı şeerleri kibi açıq avada turğan müzey. Şeerni ziyaret etken musafirlerni meraqlı ekskursiyalar ve turistik yolçıqları bekley. Aslında, bilesiñiz, Bağçasaray soqaqlarnen yürgende, siz, sanki dersiñ, özüni qırımtatar masalda duyasıñız. Dünya tarihında Bağçasaray eñ evelâ Qırım hanlığınıñ paytahtı kibi bellidir. Tamam Bağçasarayda qırımtatar halqnıñ eñ belli abideleri yerleşti. Bu şeer tarihiy mirasımıznıñ, dinimizniñ ve milliy adetlerimizniñ beşigidir. Bağçasarayğa kelseñiz, sanki keçmişke dalğan kibi olursıñız. Tamam mında Qırım tarihınıñ eñ parlaq saifeleri numayış etile. Er adım bu yañı ve yañı saife. Evelsi aytqanımız kibi, bu şeerge Qırımnıñ yüregi deyler, çünki mında ayrı bir kolorit bar. Eski camiler, tar soqaqçıqlar ve meraqlı abideler. On altıncı asırda şeer meydanğa kelgen vaqıtta mında üç esas meskün yer bar edi, Qırqyer şeer qalesi, al-azırda belli olğan Çufut Qale, Salaçıq ve Eski Yurt qasabaları. Salaçıq ve Qırqyerde Altın Ordu zamanlardan başlap memuriyet merkezleri yerleşken edi. Tamam Salaçıqta birinci Meñli Giray Qurucılıqlarnı başlap, onı büyük paytaht merkezine çevirmege planlaştıra edi. 1532 senesine qadar Salaçıq Qırım hanlığınıñ paytahtı edi. Meñli Giraynıñ oğlu birinci Sahib Giray Salaçıqtan eki kilometr uzaqlıqta yañı han rezidentsiyasınıñ temelini qoya ve onı Bağçasaray dep adlandıra. Neticede han rezidentsiyasınıñ yanında büyük şeer de peyda oldı. Al-azırda Bağçasaraynı üç qısımğa böleler. Birinci qısmı, bu eski şeer, ekinci, yañı şeer, o, cenkten soñ quruldı, üçüncisi ise, yañı maaleler. Şimdi biz Bağçasaraynıñ merkeziy meydanında bulunamız. Amma ep bir birden banal körünse de, bu şeer aqqında ikâyesini eñ parlaq, eñ qıymetli ve eñ meraqlı yerden başlamağa isteymiz. Han Saray bütün Qırımnıñ ve Bağçasaraynıñ aqiqiy timsalidir. Qırımtatarlarnıñ saray mimarlığınıñ yekâne nümünesi olıp, o bütün dünya içün pek qıymetli qurulışıdır. Han Saray aqqında tarif eterek, aslında kelişken sözlerni tapmaq kerçekten de qıyın eken. Tılsımlı bir yer, ecdatlarımıznıñ mirası ve kelecek nesillerimiz içün qaviy temeldir. Saray on altıncı asırda quruldı. Bugünki künde saraynıñ meydanı beş gektarğa yaqın. Amma tek tasavvur etiñiz, bir qaç asır evelsi saray on sekiz gektarlıq territoriyasını qaplap ala edi. Al-azırda Han Saray qırımtatar halqnıñ tarihı ve medeniyet müzeyidir. Mimarlıqnıñ üslübi osman mimarlığını aks etilüvidir. Esas mimarlıq ğayesi ise mında cennet bağçasına beñzegen bir yerni yaratmaqtır. Kerçekten de Han Saray bir sıra güzel bağçalarnen ve çeşmelernen bezetilgen. Aslında bu yerni begenmegen insan barmı aceba? Men bellesem, yoq. Mında kelseñ, sanki masalğa dalğan kibi olasıñ. Biz zengin tarihınıñ saiplerimiz, dep ğurur ile ayta bilemiz. Saraynıñ kompleksine bir qaç meraqlı obyektler kire. Olar arasında çeşmeler, bağçalar, cami, Dilâra Bikeç dürbesi ve ilâhre. Olardan çoqusını biz bugün ziyaret etecekmiz. Biz saraynıñ meydanında ve bu kompleksniñ merkezi sayıla. Al-azırda meydannıñ territoriyası taşlı, amma Qırım hanlıq zamanlarında o qumlı edi. Tamam bu yerde arbiy seferden evel tantanalı merasim olıp keçe edi ve tamam mında han bütün musafirlerni ve elçilerni qarşılap ala edi. Al-azırda da saraynıñ musafirleri tamam şu yerden ekskursiyanı başlaylar. Bundan da ğayrı, belli olğanı kibi, Han Saray kelin ve kiyevlerimizniñ fotosuretleri içün eñ populâr yerdir. Tesadufen degil, tamam mında halqımıznıñ küçü, baylığı ve tarihımız aks oluna. Han camisi saraynıñ merkezinde yerleşti. Bu Qırımnıñ eñ büyük camilerden biri ve saraynıñ territoriyasında peyda olğan ilk qurulışıdır. Cami 1532 senesi birinci Sahib Geray tarafından quruldı. Şübesiz, cami Han saraynıñ bezetüvidir. Söz sırası, çoq insan bilmey, amma caminiñ esas kirişi meydan tarafından degil eken. İbadethaneniñ esas qapuları özen yanında yerleşti. 1750 senesi Arslan Giray caminiñ azbarında medreseni teşkil ete, amma o bizim vaqtımızğa qadar saqlanıp qalmadı. Yaz köşük, yani besedka raatlıq içün yapılğan. Besedkanıñ merkezinde ise beyaz mermerden yapılğan çeşmesi tura. Boydan boy setler qoyulğan. Aslında qannıñ raatlığı içün er şey mükemmel yapılğan. Söz sırası, evelsi yaz köşügi penceresiz edi. Mında kirgeninen birden acayip müiti duyula, hanlıq müitine dala bilesiñiz. Dilâra Bikeç dürbesi, tamam o efsanelerge köre, han Gireyniñ eñ sevimli qarı sayıla edi. Oña bağışlanğan Közyaşlar çeşmesi evelsi tamam mında tura edi, soñra ise onı çeşmeler azbarçıqta yerleştirdiler. Tamam Közyaşlar çeşmesi aqqında Aleksandr Puşkin öz efsaneviy Bahçisarayskiy fontan adlı eserini yazdı. Evelsi aytqanımız kibi, bu çeşmesiniñ tarihı pek meraqlı. Közyaşlar çeşmesini 1764 senesi İran mimarı Ömer yarattı. Bütün çeşme efkârnıñ quvetleştirmesini köstergen timsalidir. O, azlaşsa da, ep bir yoq olmay. Çeşmesiniñ eteginde siz spiral köre bilesiñiz, bu, ebediylikniñ aks etilüvidir. Töpesinde Qırım Giray hanına bağışlanğan şiir, Tübünde ise Qurandan yetmiş altıncı suranıñ satırları yazılğan. Bu çeşme aqqında bir çoq efsaneler uydurılğan. Ne kerçek, ne yalan aytıp olamayıq, amma bir şeyni eminliknen ayta bilemiz, bu yer ulu insanlarnı ilhamlandırdı. Divan salonı, tamam bu yerde bütün müim qararlar ve emirler qabul oluna edi. Tamam bu yerde hannıñ tahtısı tura edi. Şimdi ise diqqatıñıznı mına bu balkonğa celp etmege isteyim. Efsanelerge köre, han şahsen divannı ziyaret etmegen vaqtında tamam bu yerden er şeyni gizli diñley edi. Belli olğanı kibi, öz zamanları Bağçasaray şeeriniñ başı İsmail Gasprinskiy edi. Bu ise onıñ mimarlıq müzeyi. Tamam bu binada öz zamanları belli Tercimannıñ tipografiyası yerleşken edi. İsmail Gasprinskiy aqqında bilmek qırımtatarlarnıñ boyun borcudır. Elbette, bu menim şahsiy fikirim. Belli olğanı kibi, tamam Gasprinskiy ilk qırımtatar gazetasınıñ muarriri ve nesircisi ola. Terciman çoq vaqıt devamında Rusiye imperiyasında ve musulman dünyasında yekâne türkiy devriy neşiri edi. Alimler İsmail Gasprinskiyniñ adını büyük maarifçilik areketinen bağlaylar. Bugün de bugün İsmail Gasprinskiyniñ işleri çoqusı alimleri içün büyük temeldir. Müzey aqqında aytsaq, onı heşteg işte sizge şübesiz ziyaret etmege teklif ete. Dünyada yekâne olğan unikal eksponatlar, tecribeli hadimler, menimce, bu adiy müzey degil. O, 1921 senesi Bağçasaray müzeyiniñ müdiri Üsein Badaninskiyniñ teşebbüsi ile açıldı. Müzeyge kelgen er bir musafir İsmail Gasprinskiyniñ çalışqan odasını, onıñ şahsiy fotosuretlerini ve vesiqalarını da köre bile ve eñ esası, er kesde şu acayip müitine dalmaq imkânları bar. Ve elbette ki, tamam Bağçasaray şeeriniñ tarihiy merkezinde İsmail Gasprinskiyge bağışlanğan mına bu güzel abide tura. Bu ise Salaçıq tarihiy-mimarlıq kompleksi, tamam mında hanlarnıñ ilk sarayı qurulğan edi. On beşinci asırda Salaçıq Hacı Gereyniñ rezidentsiyası olıp, Çufut qaleniñ civarı sayıla edi. Şu zamanları bu yerler, em de Uspenskiy manastırınıñ etrafları da 40 Yer dep adlandırıldı. Añlağanıñızğa köre, mında bizim diqqatımıznı bir çoq meraqlı yerler celp etti. Şimdi olar aqqında tafsilâtlıca. Salaçıq binalarnıñ komplekste müim rolni tamam bu bina oynay. Musulmanlarnıñ qadimiy Zıncırlı adlı medrese ve tamam o, Qırımnıñ ve bütün Şarqiy Avropanıñ eñ eski qadimiy oquv yurtu sayıla. Ne içün tamam Zıncırlı medrese? Oquv yurtu qapılarnıñ töpesinde zıncır asılğan. Mında kelgen er kes maarif ve oquvğa ürmet kösterip, egilip kire. İçinde medrese üç qısımğa bölüne, açıq azbar, galereya, talebe ve ocalar içün odalar. Şimdi bu odalarda ekspozitsiya numayış etilgen. Zamanına baqmadan, bu divarlar bir çoq acayip vaqialarnıñ şaatıdır ve bunı siz birden duyarsıñız. Zıncırlı medresede er vaqıtları üç qaidege esaslana ediler, iman aqıllı insanlarğa yardım eter, bu bir, tek bilgili insan ürmet ve sevinç qazanır, bu eki, ve üçüncisi, eger bilgisiz em imansız idare etilse, demek üküm bir şey degildir. Tek tasavvur etiñiz, medrese 1500 senesinden başlap 1917 senesine qadar çalışa edi. Zıncırlı medrese yanında yerleşken qabristanda 1914 senesi ulu mütefikirimiz, maarifçi İsmail Gasprinskiy kömüldi. Al-azırda qabristan yoq, İsmail Gasprinskiyniñ kömülgen yeri ise fotosüretlerge ve hatırlavlarğa esaslanıp bilgilendi. Al-azırda mında abide tura. Tahtalı cami şeerniñ eski qısımnıñ eñ qıymetli mimarlıq abidelerden birisi, onı şeerniñ er bir köşesinden körmege mümkün. Daa bir efsaneviy qurucılıq ve qıymetli Allahnıñ evi. Cami 1707 senesi açıldı. Onı birinci Selim Giraynıñ qızı Bekan Sultan Qani qurdı. Cami tahtalardan qurulğan edi, şunıñ içün öyle serlevasını aldı. Al-azırda da onıñ qapıları bizim dindaşlarımız içün açıq. Orta Cami Han saraynıñ yanında, şeerniñ eski qısımda yerleşti. Qırım hanlıq zamanları bu cami cuma namazları içün esas cami sayıla edi. Cami aqqında ilk hatırlavlarnı 1674 senesi tapmağa mümkün. Şu zamanları o şeerniñ esas camisi sayılğan edi. Han camisini han ve onıñ yaqınları ziyaret ete edi, Orta camide ise cuma namazlarına bütün şeer toplana edi. Restavratsiya işlerinden keçip, 2013 senesi cami kene de açıldı. Bugün o da şeerniñ timsallerden birisidir. Aleksandr Puşkinniñ abidesi Bağçasarayda 1999 senesi açılıp, şairniñ 200 yılına bağışlanıldı. Ve, elbette ki, tesadüfen degil, tamam bu abide Han sarayı yanında yerleşti, çünki tamam bu yeri Puşkinni pek ilhamlandıra edi. Qırım, unikal yerdir. İsteysiñiz, onıñ eñ parlaq yerlerini bir künde baqıp çıqmaqtır. Bunı yapmaq içün bir qaç vastalar bar. Birinci, heşteg işte yayınnı seyir etmek, ekinci ise, Bağçasarayda yerleşken Qırım miniatürada adlı bağçasını ziyaret etmektir. Yürüñiz! Qırım miniatürada ayrette qaldırıcı, acayip, külkünçli, keyf köterici yer. Bu sözlerni tesadüfen aytmadım. Kerçekten de numayış etilgen yerler sizni ayrette qaldırır. Aslında bizim taqımımız yayınlarımızda köstergen bir çoq yerlerni taptı. Kerçekten de bütün Qırım közüñiz ögünde. O, ufaq teleskop. Söz sırası, mına bu tamam şu teleskop ve o, Astrofizika observatoriyasınıñ territoriyasında yerleşe. Amma bu aqta birazdan soñ. O qadar da ufaq degil, mında yazılğan, Avropada eñ büyük. İstirat bağçasında balaçıqlarda sevimli multfilm qaramanlarnen de körüşmege fırsatları bar. Körgeniñiz kibi, mende de sevimli multfilm bar, atta qaraman. Mı k vam zayehali na ças. Privet! Bonjur! Hello! A nu skorey lübite nas, Vam krupno povezlo! Nu-ka vse vmeste, Uşi razveste! Lutше po-horoşemu Hlopayte v ladoşi vı! O, sende de ekşn kamera bar. Maşallah! Qırım eñ talapkâr turistlerni ayrette qaldıra bile. Bu endi tasdıqlanılğan fakt. Amma bu kibi yerler o qadar populâr degil. Marsian gölü, tamam böyle onı adlandırdılar. Ve bu yer kerçekten de eñ acayip göllerden birisi ve o, tamam Bağçasaray rayonında yerleşti. Aslında bu göl nasıl peyda oldı ve ne içün onı Marsian dep adlandıralar? Şu sualge cevabını şimdi beraber qıdıracaqmız. Tüsü alışıqlı degil, yani kerçekten de sanki dersiñ onı mında başqa seyyareden ketirdiler. Gölniñ suları köm-kök, yani lazurnıy tüste. Amma, dostlar, şu gölni marsianlar degil, insanlar yaptılar. E, doğru, atta tabiat degil. Belki de tabiat azçıq yardım etti. Evelsi mında karyer yerleşken edi ve göl yerinde kereç taşnı körmege mümkün edi. Amma bir kün mesele çıqtı, topraq tübünden suv çıqmağa başladı ve pek tez şekilde. İnsan ve tabiat arasındaki küreşte tabiat ğalebeni qazandı. Mında çoqtan yaşağan insanlar aytalar ki, gölniñ tübünde alâ da ekskavatorlar tura, amma biz bunı, elbette ki, teşkirmecemiz. Yahşı, biz añladıq, Marsian gölni marsianlar degil teşkil ettiler. Amma bunınen Bağçasarayda kâinat mevzusı bitmey. Siz azırsıñız? Bu tılsımlı yer bütün romantikler ve hayalcılar arasında pek populâr, Qırım astrofizik observatoriyası. Yürüñiz, tanış olayıq. Observatoriya Nauçnıy köyünde yerleşti. Serlevası pek kelişikli, çünki tamam mında, yüksek dağlarda aqiqiy ilmiy merkez yerleşken. Köyde yaşağan ve çalışqan insanlar bütün ömürni kâinatqa bağışladılar. Olar küneşte olıp keçken ceryanlarnıñ ögretüvine büyük issesini qoştılar. Observatoriyanıñ hadimleri tarafından biñden ziyade asteroid, yıldız ve kometalar açıldı. Acayip merkezni ziyaret etkende siz köklerge ve küneşke daa da yaqın olasıñız. Er kes balalıqta teleskopnıñ saibi olmağa arz ete edi. Observatoriyanıñ territoriyasında ise 17 mına böyle büyük teleskop çalışa. Altı bölükte çalışqan qadimleri ise kâinatnıñ yañı ve yañı sırlarını açalar. Siz de olarğa qoşula bilesiñiz, çünki territoriyasında musafirler içün ekskursiyalar keçirile. Şimdi ise biz Bağçasaray şeerinde yerleşken fotosuretler içün eñ belli yerde. E, doğru, bu tamam şu skemlesidir, çünki mında acayip manzaralar açıla. Bu fotosuret bizler içün. pek qıymetli, çünki eñ güzel hatırlavlar tamam seyahatlarnen bağlıdır. Sayğılı dostlar, bizim bugünki seyahatımız soñuna yetti. Qırımda yaşañız, Vatannı seviñiz. Biz ise sizlerge nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence deymiz, Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız. Dostlar, Bağçasaray aqqında bizim ikâyemiz soñuna yetti, amma mıtlaqa bu yerde de biz sizler içün bizim ananeviy bahşışımıznı qaldıramız. Nerde sorasañız, men bilesem, siz endi er şeyni añladıñız. Demek, sayğılı dostlar, tamam Zıncırlı medrese qapılarınıñ yanında. Ne içün? Çünki men bilesem, er bir qırımtatarı, er bir musulmanı şu binanıñ qıymetini bilmege kerektir ve eñ esası, mıtlaqa mında kelmek, ziyaret etmek ve o aqqında bilmege. Demek, sayğılı dostlar, bizim heştegimizni tamam Zıncırlı medreseniñ yanında qaldıramız. Ne yapmağa siz pek yahşı bilesiñiz.